Ухтаысь бургсьӧлӧма йӧз нуисны передӧвӧйӧ техника, оборудование да лекарство. Та дырйи найӧ мунісны матӧ 8000 километра. Миян боечьяслы отсалӧм йылысь висьталас Татьяна Супряткина. Чилимдін, Усинск, Ижма, Троицко-Печорск, Вуктыл, Сосногорск, Микунь, Койгорт, Абъячой, Ухта и Сыктывкар. Предпринимательяс, медикъяс, школьник, общественник, волонтёръяс да прӧст олысьяс. Ӧтвылысь артмис чукӧртны гуманитарнӧй конвой. Сійӧ воис салдатъясысь, кодъяс нуӧны служба Херсон да Запорожьеын. Сӧмын ӧтар бокӧ 4000 километра. Та кузьта туй венісны гуманитарнӧй отсӧг нуысьяс. А мунігӧныс ковмис некымынлаын на сувтлыны. От имени Союза женщин Прилузского района, от всех жителей Прилузского района огромный горячий привет. Передаём всё, что собрали наши жители, вам, чтобы вам было тепло, чтобы у вас был уют, чтобы вы всегда думали о доме, где вас очень ждут. Мӧдысь сувтлісны Нижний Новгородын. Тані волонтёръяслы сетісны рация, тепловизор, дальномеръяс. Догрузились ещё. Ну вот, пришли квадрокоптеры, тепловизоры, рации. В общем, у нас пришли ещё спальные мешки, зимняя одежда ребята заказывали. Передӧвӧйӧ воисны медикаментъяс, сёян-юан, а нӧшта кык машина, УАЗ да ЛуАЗ, мыйӧн позяс ваявны боеприпасъяс да новлӧдлыны ранитчӧмаясӧс. Хотим поблагодарить от наших бойцов жителей Коми за предоставленную нам гуманитарную помощь, за квадрокоптеры, за специальные средства, которые нужны на фронте. Жителей Республики Коми, Усть-Цильма, Ухта, Усинск. Большое спасибо. Это огромная помощь и вклад для нас. Десантникъяс, морскӧй пехотинецъяс, снайпер, артиллерист, разведчикъяс — ставныслы юкисны Комиысь воӧм гуманитарнӧй отсӧг. Дзебсясян везъяс да медикаментъяс воисны и морскӧй пехоталӧн 810-ӧд бригада, кӧні служитліс Ухтаысь Роман Попов. Зон погибнитіс тавося августын, а сылӧн ротаысь салдатъяслы отсӧг ыстіс мамыс Олеся Ганкова. Олесе Васильевне за сына, за собранную гуманитарную помощь и жителям города Ухты и Усинска. А также выражаем благодарность женщинам группы «Помощь нашим», ЗОВ-11 и «Быть добру». Ухтаса боевӧй тышъяса ветеранъяс, сӧветӧ пырысьяс, сӧмын на воисны кузь туйысь, а бара нин заводитісны чукӧртны гуманитарнӧй груз. Сейчас идёт подготовка полным ходом. Дасьтысям тыр ӧдӧн, мӧвпалам, кытчӧ тайӧысь позяс воӧдчыны. Стӧча тӧдам, пыралам тайӧысь госпитальясӧ. Зонъяслы сэні уна тор на колӧ. Шоныд паськӧм, медикаментъяс, мыссянторъяс, а нӧшта дизельнӧй шонтан пушкаяс да генераторъяс. Тайӧ ӧні медся ёна колӧ передӧвӧйын, мый и кутасны чукӧртны волонтёръяс. Татьяна Супряткина, Роман Кирпа, «Юрган» телеканал, Ухта.